Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boys.